Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскоме валтӥсез бордысен. Александр Бречалов, Элькун тӧро, туннэ вылӥ кивалтӥсьлэн ужоскетаз пыронэз Конституциез юнматэм сӥё-дано ужрад. Быръем тӧро Элькунлэн кункатэз вылын ӟуч но удмурт кылъёсын анткыл, присяга сётӥз. Нылпи садлы кулэяськон, сюресъёсты лэсьтон, культура юртъёсты выльдон. Юргис Алексеев Алнашысь тужгес но шугъяськытӥсь юанъёсын тодматскиз. Ваньмыз соос ёросысь «Карта проблем» нимаськись ужкагазэ пыртэмын. Нош шутэтскон нуналъёсы Удмуртиын Россия инлыкен кык ужрадъёс ортчизы. Одӥгаз «Хоровод мираын» вашкала сям-йылолъёсты тодазы вайизы. Нош мукетыз «Кросс наций» спортэн эшъяськисьёсты люказ. Туннэ Александр Бречалов Удмуртилэн тӧроезлэн ужоскетаз пыриз. Сӥё-дано ужрад ортчиз Кун Кенешлэн куатетӥ ӧтчамезлэн нырысетӥ сессиезлэн кенешоназ операя но балетъя кун театрын. Александр Бречаловез ӟечкылаз Россия кунмуртлэн Приволжск федерал округысь ужоскето муртэз Михаил Бабич, элькунлэн дано кунмуртъёсыз, кивалтэтлэн ёзчиосыз. Ужрадэ вуылӥз Светлана Пикулева. Вылӥ кивалтӥсьлэн ужоскетаз пыронэз Конституциен юнматэм сӥё-дано ужрад. Сое нуэ улосысь быръёнъёсъя ӧрилэн кивалтӥсез. Виктор Кушко ялӥз 10-тӥ куарусёнэ ортчем быръёнъёслэсь йылпумъянъёссэс. Соку куара сётон участокъёсы лыктэм 78 процентлэсь ятырзэ, яке 324 300 муртлэсь куараоссэс люкаса, Александр Бречалов вормисе потӥз. Быръем тӧро Элькунлэн кункатэз вылын ӟуч но удмурт кылъёсын анткыл, присяга сётӥз. Кыл сётӥсько Удмурт Элькун тӧролэсь ужоскетъёссэ быдэсъякум адямилэсь но кунмуртлэсь эрикрадъёссэ но эрикъёссэ гажаны но утьыны. Россия Федерацилэсь кункатсэ, федерал катъёсты, Удмурт Элькун кункатэз но Удмурт Элькун катъёсты быдэсъяны но утьыны. Калык понна оскымон ужаны. Выль тӧро одӥг кыткетын ужалоз Кун Кенешен. 10-тӥ куарусёнэ солэн но выль ӧтчамез быръемын. Одӥг кыл шедьтом, оско депутатъёс. Али ваньмы валаськом, асьме элькунамы выль этапез кутске шуыса. Соин ик, конечно, сюлмаськонъёс трос, трос пӧртэм малпанъёс но, юанъёс но, но туж оскем потэ выль кивалтӥсен но со юанъёс, кудъёсыз туж, шуом, асьмелы матысь луо, выситӥсь юанъёс асьме элькунмы понна. Со герӟаськемын удмурт калыкен но, йӧскалык политикаен, вераськиськом ведь со пумысен. Соос одно ик котьку но приоритетын луозы шуыса оскем потэ. Егит тӧролы аслэсьтыз сӥзёнъёссэ вераз Элькунлэн дано кунмуртэз, Удмурт Кенеш огазеяськонлэн дано азьмуртэз Валентин Тубылов. 1990-тӥ аръёсы, кунамы улон-радлык воштӥськон вакытэ, со кивалтӥз Удмуртилэн Вылӥ Кенешеныз. Со вакытъёс возьмато: воштӥськонъёсты малпаськытэк лэсьтыны уг яра. Сомында перестройка лэсьтӥм, что ваньзэ ыштӥм. Экономика но, союзник вашка. Вот мыным, малпасько, калыклэн со йыраз кылиз. Со, шуом ини, ну, ужрад. Сое берыктыса валан. Ничего, ничего. Уз-а меда лу нош ик сыӵе шуыса, ями кышкатскемын. Ну, мон малпасько, со уз лу. А вот воштӥськонъёс луыны кулэ. Пичи Пурга черкогуртын улӥсь Александра Кузнецова Александр Бречаловен нырысьёсыз пӧлын тодматскиз. Солэн юрттэменыз ожысь ветеран Вормон нуналэз Москваын, Горд площадьын пумитаз. Ветлӥз со ми доры вал первой ик но. Умой потӥз, кельшиз мыным со. Умой, мед луоз главой. Ваньзэ медаз кушты, ваньзэ уг кадь мед лыдӟоз. Весь нациосыз мед умой удалоз. Шаерамы улӥсь котькуд адями туннэ оске: выль тӧро умой пала воштӥськонъёс ваёз. Со озьы ик луоз, асьмеос ужамы ке валче, оскытэ элькунлэн выль кивалтӥсез. Светлана Пикулева, Андрей Бусыгин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртилэсь сенатор но быръемын. Со Россотрудничество агентстволэн кивалтӥсез Любовь Глебова. Указэз юнматӥз Александр Бречалов. Элькун тӧро пусъе: Любовь Глебова Россия парламентлэн вылӥ палатаяз Удмуртиез кужмоятыны кулэ. Талэсь азьло со Россия кивалтэтлэн тӧроезлэн советникез луыса ужаз, Россия азьмуртлэн Приволжск округын ужоскето муртэзлэн воштӥсез вал, кивалтӥз Рособрнадзорен. Любовь Глебова мерлык, дышетон но тодос ӧръёсын эксперт лыдъяське. Нош Кун Кенешлэн тӧроезлэн нимыз тодмо луоз 26-тӥ куарусёнэ. Солэсь азьло, 25-тӥ куарусёнэ, «Единая Россия» партилэн улос ёзэтэзлэн кенешез люкаськылоз. Ӵапак отын ӵектэмын луоз парламентлэн выль кивалтӥсез, вераз партилэн Удмуртиысь ёзэтэзлэн секретарез Владимир Невоструев. Туннэ Ижкарысь юртъёсы шуныт вуыны кутскиз. Шунтӥськон вакытлы кутскон сётэмын. Нырысь радэ шуныт вуосы мерлыко юртъёсы, больницаосы, садъёсы но школаосы. Ваньмыз соос ог 130 пала. Бӧрысь ини шуныт сётозы улон юртъёсы. Таоссэ эстӥськон вакытлы дасяны кулэ кивалтӥсь компаниос. Ваньмыз со Ижкар кивалтӥсьёс чакламъя кык арня пала кыстӥськоз. Ёросъёслы азинскыны юрттоз сэрттоно-пертчоно ужпумъёсын карта. Туннэ котькуд муниципал кылдытэтын сыӵе ужкагазъёсъя ужало. Быдэстоно ужпумъёсын карта — ёросэз мер но экономика ласянь азинтонъя программа. Алнашын сюлмаськытӥсь ужпумъёсын тодматскиз Юргис Алексеев. Алнашъёсты сюлмаськытӥсь ужпумъёс мукет ёросъёсын улӥсьёслэсь трослы уг висъясько. Нылпи садъя интылы кулэяськон соос пӧлысь одӥгез. Ёрос центрын 3-ысен 7 аресозь пиналъёс ваньмыз интыямын, но нылпи садъёсысь группаосы чакламлэсь тросгес нылпиос ветло. Интымы уг тырмы. Вот соин ик, вот, если пуктӥмы ке детский сад 200 интылы Алнаше, тогда уже Алнашын луоз более-менее, интыямын луоз нылпиос. Нылпиослы но дышетӥсьёслы эркынгес луоз Алнашын школаез пуктон ужъёс йылпумъяськизы ке. Пӧртэм мугъёсын сэрен со ӝегаз, но Удмуртилэн тӧроез Алнаше вуылыкуз оскытӥз: коньдон луоз. Ждём решения. Всё равно это будет ближайшее заседание правительства, которое должны утвердить. Гуртъёсысь ваньмыз сямен школаослэн липетъёссы берло аръёсы выльдэмын, школа укноосты но воштон уж нуиське. Малпанъёсын культура юртъёсты выльдон. 37-го года постройки клубмы, деревянный. Ну, считай, со, получается, уг яра ни отчы, это, адями пыртан пол озьы ик каремын на. Пуктӥськоз-а, уз-а, планировать каро пуктыны на 200 мест. Мукетыз сюлмаськытӥсь ужпум — сюресъёс. Соосты выльдон уж нуиське ке но, со тырмыт ӧвӧл, шуо ёросын. Если каждый аре ми где-то 27-30 миллион тыр сюресъёс лэсьтӥськом ке вал поселениосын, чисто поселениосын, то туэ, конечно, уксё висъямын ӧжыт, где-то 7-8 миллион гинэ. Вот, наверное, вот кулэ солы сюрес лэсьтонъя ужез дальше паськытатыны, чтобы уксё большегес выделить карыны. Вераны кулэ, Алнаш гурт удысъя ёрос, соин ик гурт ваньбур поттонэз йылэтон озьы ик валтӥсь ужпумъёс радын сылэ. Трос ужъёс лэсьтӥсько 2020-тӥ арлы 1 миллион тонна йӧл кыскон программая. Кылемын но тӥни ми ньыль скал гид пуктӥмы, туэ тоже уже кыкез кутскемын ни, одӥгез практически 200 йырлы кудӥз ке пуктӥське СПК «Урокина», соиз вуоз ини матысь дыре. Но ещё кыкетӥез пуктӥське, пуктэ ООО «Родина», туннэ нуналлы 300 йырлы. Соос каркасэз вань, ну, ужъёс мыно. Гуртоос оско 1 миллион тонна йӧл кыскон программа азинскоз шуыса. Агропромогетэз азинтонлы дурбасьтэмзэ вераз Удмуртилэн тӧроез Александр Бречалов но. Али та удысъя нимысьтыз концепция кылдытӥське. Ӧнерчиос чакламъя, та ужпумез огъя сэрттыны-пертчыны кулэ. Производствоез ӝутонэн артэ гуртысь мерлыко улонэз азинтонлы но саклык висъяно. Со пӧртэм ужпумъёсты огдыре сэрттыны-пертчыны юрттоз. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мерлыко юрттэт яке коньдон — та юанэз асьсэлы сётыны кулэ федерал капчиятонъёсты басьтӥсьёс. Дыр ӧжыт кылемын ни кыкетӥ коньывуонозь. Пенси фондын валэкто: мерлыко юрттэтэ пыре дунтэк эмъюм басьтон, санаториын эмъяськон но эмъяськон интые дун тырытэк мынон но бертон. Луонлык вань та ӵектэм юрттэт пӧлысь огзэ кыксэ, куиньзэ басьтыны. Яке ваньмызлэсь куштӥськыны но со понна коньдон басьтыны. Толэзьлы быдэ со 1000 манет 49 коньы луоз. Пусъёмы на, воштӥськонъёсъя вазиськоно Пенси фондэ но куриськон, заявление гожтоно. Та куронэз одно лыдэ басьтоно мынӥсь арын федерал льготник инлык басьтэм муртъёслы. Мерлыко тыриськонъёсты но пенсиосты суд приставъёс уз быгатэ ни пунэмъёсты тыронэ кыскыны. Со сярысь вераз Кун Думаысь депутат. Андрей Исаев пусйиз, туннэ нуналлы туж трос адями кредит тыриськонъёсы пӧяса кыскемын. Тросэз лыдӟытэк огкылъёс улэ кинюртэмзэс кельто. Бӧрысь тыриськонъёссэс ворсаны уг быгато, нош суд приставъёс коньдонэз банк счётъёсысь кыско. Кат кылдытӥсьёс пусъё: пенсиысь, анай капиталысь, пособиысь коньдонэз суд приставъёслы исаны лэзёно ӧвӧл. Соос понна спецсчётъёс усьтэмын луыны кулэ. Эмчиос улосчиосмес диспансеризациез ортчыны куро. Со ӟеч амал кышкыт висёнъёсты дыраз шараяны юрттэ. Та ар куспын шаерамы эм эскеронэз 140 сюрс адями ортчиз. Пыктос висёнъёс 235 муртлэсь шараязы. Мийым 180 учыр пусъемын вал. Эскеронъёс возьмато: медосмотр ортчемъёс пӧлысь ог 30 процентэзлэн гинэ ӟеч тазалыкез. Соос тазалыкъя нырысетӥ группае пыро. Мукетыз сюлмаськытӥсь ужпум — куайон. 140 сюрс адями пӧлысь 2 сюрслэсь ятырез, нош со котькуд ньылетӥез, мултэс секталаезлэсь курадӟе. Вӧлмем висёнъёс пӧлын сакыр диабет. Сыӵе диагноз эскерон пыр потэм 274 адямилы пуктэмын. 500-лэсь ятыр адямилэн шокан но сюрс но ӝынэз кот пуштырлыкезлы луыса курадӟе. Тодады вайтом, туэ диспансеризациез ортчо 1921-тӥ но собере бӧрсьысь бӧрсьы куинь ар ортчыса вордскем муртъёс. Кызьы шутэтском вуоно арын? Мерлыко но уж кусыпъёсъя комиссия кун кивалтэтлэн ӵектэм праздник нуналъёсъя проектэз умоен лыдъяз. Озьы Выль ар праздникен герӟаськем шутэтскон нуналъёс 30-тӥ толсурысен 8-тӥ толшорозь чакламын. Нош Атыкай музъемез утисьёслэсь праздниксэс 23-тӥысен 25-тӥ тулыспалозь пусъём. Кышномуртъёслы сӥзем нунал ньыль шутэтскон нунал ваёз. Нош ужез данъясь празднике 29-тӥ оштолэзьысен 2-тӥ куартолэзёзь шутэтском. Бӧрысь Вормон нунал, Россилэн нуналэз дырпусын 10-тӥысен 12-тӥ инвожозь горд буёлэн пусъемын. Озьы ик куинь шутэтскон нунал ваёз калыкъёслэн огазеяськон нуналзы. Хоровод мира дырпусын Россия праздникъёс пӧлы пыртэмын ӧвӧл ке но, люкаськем калыклэн лыдзыя туж матын. Ужрад вашкала калык йылолъёслы, соосты утёнлы но азинтонлы, дунне вылын тупаса улонлы сӥземын. Ижкарын ӵош хороводэ люкаськизы Россиысь 70 пала каръёс но гуртъёс. Хороводэн кырӟан-эктон ӟуч калыклэн улоназ вашкала дауръёсы бадӟым инты басьтэ вал. Таӵе амалэн шутэтскыны, шулдыръяськыны кутскылӥзы вазь тулысысен, гужем кысык вакыт. Нош сӥзьыл пал выльысь ваче ки кутӥськыса кырӟанъёсты мытӥзы. Сямез улӟытонлы сӥзем ужрадэ Ижкарын улӥсь калык мылокыдо пыриськиз. Каждый арен тӥни та акциез будэтоно, будэтоно, туж умой малпамын со, туж умой. Ведь асьмелэн тани улонмын, улонна котьма луэ, о, ведь но. Кытын война мынэ, кытын ма но, тӥни со кыӵе-кыӵе ужъёсты дугдытоно, быдтоно вал но, тани тазьы шумпотыса, кырӟаса, эктыса, ог-огедлы юрттыса улыны мед быгатод вал. Ужрадэ пӧртэм калык ансамбльёс пыриськизы, удмуртъёс но пӧлазы ӧжыт ӧй вал. Котькудӥз аслэсьтыз пичи ужзэ ке но лэсьтэ, ӵошен ке люкаське калык, со бадӟым но югыт кужымлы берытске. Мон яратӥсько вашкала дӥськутэз, вашкала кырӟанъёсыз. Соин тани мон дӥсясько вашкала дӥськут. Мон сое ачим вурисько, утчасько, адямиос но мыным кузьмало. Мон малпасько, тупаса улын, каждоез шумын тырше озьы улыны. И со мыным ни луэ бергес уже, мар-а шуод, мынам пичигес уже. Чебертыны, чебертыны ӧтче калык праздникъёсыз. Хоровод мира ужрад 70-лэсь ятыр гуртъёсын но каръёсын улӥсь адямиосты огазеяз. Акциез радъясьёс пусъё: тупаса улон понна ӧвӧл нюръяськоно, сое матыктытоно капчи но чылкыт малпанъёсын улыса. Таяз учырын со хороводэн кырӟаса берган. Александр Бекузин, Руслан Нурехметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шутэтскон нуналъёсы Россиын лыкен эшшо одӥг акция ортчиз. Таяз радэ спортэн эшъяськисьёс люкаськылӥзы. «Кросс наций» улсын сётэм стартэ ог 10 сюрс адями потӥз. Ижкарысь шор площадь дано спортсменъёсын ӵош ас понназы бызьылыны мылкыд карисьёсты люказ. Бызьылонъя Россиын нуналэз Ижкарын усьтӥзы кун кивалтон удысын ужасьёс, дано спортсменъёс. Соос пӧлын капчи атлетикая дунне чемпионатын вормись Сергей Широбоков. «Кросс наций» стартэ потон азьын гинэ ВКонтакте вотэс бамысь эшъёсызлэсь тодӥз, сое Европаысь капчи атлетикая ассоциация арлэн ужась кизилиез нимаз шуыса. Сыӵе дан 18 аресъем спортсменэз паймытӥз но, шумпоттӥз но. Али спортъя кизили шутэтске, коньывуонэ ни тренировкаосыз кутскозы, куартолэзе ортчоно дуннеысь кубоклы дасяськоз. «Кросс наций» ужрад пиналъёслэсь спортэ мылкыдзэс бурдъяны кулэ, шуэ. Татын бызьыло ваньзы, хоть спортсменъёс, любительёс, инвалидъёс и даже бодибилдеръёс. То есть ваньзы. Мон туж шумпотӥсько, то, что сыӵе соревнованиосты проводить каро. И ведь адямиос учко и шуо: о, бызьыло адямиос, и пиналъёсты но сёто бызьылыны. Ми туж шумпотӥськом та акциын участвовать карыны, и со понна ми туннэ татчы лыктӥм. И ми малпаськом, Таӵе пиналъёс, как Широбоковез учкыса, соослэн тоже бызьылэмзы потыны ӧдъялоз, и ми соосты ваньзэ витьком. Кызьы шуо асьсэос спортсменъёс, берло дыре бызьылонъя ӵошатсконъёсы, фестивальёсы пыриськисьёслэн лыдзы йылӥз, уката ик каллен дыртытэк бызьылонын. Кроссэ лыктэмъёс арлыдзыя быръем дистанциосы потӥзы. Сюресъёслэн кузьдалазы одӥг иськемысен 12-озь пусъемын вал. Ижкарын «Кросс наций» ӵошатскон туэ 13-тӥзэ ортчиз. Акция улсын котькуд мылкыд карись вичлы эскериськыны, боулингъя турнире, озьы ик ГТО-лэсь куронъёссэ быдэстыны быгатӥз. Светлана Добрякова, Марина Азябина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кутскем арнялэн нырысетӥ ужан нуналэз. Выль иворъёсын тодматом ӵуказе ӵукна ик дышем дыре. Ӟеч луэ.